الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. ГӀурбана, хӀинца вайн герга догӀуш гӀурба ду, иншааллахӀ. Ах, дукха хьолахь, иза гӀурба долчу хенахь хаттар хуьлу, и гӀурба, Ӏакъикъат цхьанний дан мегий иза тхуна, цхьаьна, масалан, цхьа уьстагӀ бийрца гӀурба а деш, Ӏакъикъат а деш, я шен цхьана декъанца, шен декъа воьдуш хилча, бежан юьш, эца декъа ша воьдуш хилча, и дакъа гӀурбан ниятца, Ӏакъикъат ниятца дан мегий ша аьлла. Иштта хаттар дона цхьа хӀора шарахь карладуьйлуш долу дера, яздо яра къамел, цуьнан хьукм билгалдеш. Шейх Ахьмад аль-Халилс делла жоп ду иза, хьафизахуллахӀ. Цо боху: فيه خلاف بين الأئمة على قولين. Эцу тӀехь Ӏеламнаха, мазхӀаб дайша, ши ойла йолуш бекъабелла уьш. القول الأول, царах хьалхара дош, لا يجزئ وهو مذهب المالكية والشافعية. Иза мегаш ца хилар, цунах кхачам ца хилар ду, имам Малика, имам аш-ШафиӀи цу шинний мазхӀабо бохуш дерг. تعليلهم, цара цигахь далош долуш долу бахьана, لأن كلا منهما, хӀунда цу и шиъ а, гӀурба, Ӏакъикъата, أي العقيقة والأضحية, Ӏакъикъат, гӀурба, مقصود لذاته, иза шаьш лууш Ӏибадат ду иза. Шаьш лууш деш долу Ӏибадат ду иза, فلم تجزئ إحداهما عن الأخرى. ТӀаккха цхьаммо вукхунах кхачам ца бо. ولأن كل واحدة منهما, иштта цу шиннах хӀора а, لها سبب مختلف عن الآخر. Цуьнан шен бахьана ду вукхунах къаьстина. فلا تقوم إحداهما عن الأخرى, тӀаккха дона цхьаъ вукхун метта дӀахӀуттуш дац иза. ТӀаккха كعدم التمتع، كدم التمتع ودم الفدية. Масалан, таматтуӀ хьаьж деш волчо, цо шен гӀурбан дуьйш долу, шен цигахь хӀадю цо дуьйш долу уьстагӀ белахь или я декъа вахар делахь, дона, иза цунах кхачам ца хуьлу, цунна тӀедоьжна цхьа цӀий даккхар и делахь, цуьнан цигахь цхьа даьлла гӀалат долуш. Цуьнца и гӀалат нис ца до цо, дона, иза цуьнан оцу хьаьж юкъахь ду иза. Цигахь деш долу гӀурба олу кхо, и гӀурба-м дац иза, хӀадю ду иза. Муха делахь, дона, иштта и цхьаъ вукхунах цигахь кхачам ца хиларе терра, дона, хӀокхуьнгахь а Ӏакъикъат, гӀурба цхьаьна дан аьтту ца хилар билгалдеш дуьйцу цо иза. Иза имам Малики, имам аш-ШафиӀи мазхӀаб ду. АллахӀ къинхетам бойла цу шиннах. القول الثاني, шолгӀа дош ду, يجزئ وهو مذهب الحنفية والحنابلة. Мегаш хилар, кхачам хилар ду шолгӀа дош. И дош, дона, имам Абу Хьанифа, имам Ахьмад, оцу шинний мазхӀаб ду. АллахӀ къинхетам бойла цу шиннах. تعليلهم, цу шиммо бохуш дерг, цара бохуш дерг, оцу Ӏеламнаха, أن المقصود منهما, цу шиннах лууш дерг, واحد, цхьа хӀума ду. И оцу шинна Ӏибадатца хьуна лууш дерг цхьа хӀума ду. ХӀун ду иза? وهو التقرب إلى الله تبارك وتعالى بالذبح. Иза АллахӀан герга вахар ду цхьа хӀуманна цӀий даккхарца, цхьа хӀума ерца. Ахь деш долу гӀурба, ахь деш долу Ӏибадат, иза и шиъ а дона АллахӀан герга вахар ду. فدخلت إحداهما في الأخرى, тӀаккха цхьаммо важа а чулоцу, كما لو صلى ركعتين ينوي بهما تحية المسجد والسنة المكتوبة. Масалан, цхьаммо маьждиг чоьхьа а ваьлла, маьждиг хьурматан деш долу суннат ламаз а, иштта, хӀинца, масалан, делкъа ламазан хьалхара деш долу суннат, делкъа ламаз далле и чоьхьа ваьлча, азан динчул тӀаьхьа, и ши ният цхьаьна а тоьхна цо и ламаз дича, и суннат ламаз дича, цуьнан тахьиятул масжид, и маьждиг хьурмат ламаз кхочуш хуьлу, делкъа ламазан хьалхара дохуш долу суннат кхочуш хуьлу, иштта и ма-хиллара хӀокхехь иза ду боху цара, оцу мазхӀабо, или оцу шина мазхӀабо. الراجح, цигахь нийса долуш долу дош, الخلاف قوي كما ترى، الخلاف قوي كما ترى, хьуна ма-гарра, дона, иза чӀогӀа къовсам болуш хӀума ду Ӏеламнахана юкъахь, فقد انقسمت المذاهب الأربعة إلى قسمين متساويين في هذه المسألة. ТӀаккха и диъ мазхӀаб оцу хӀуманна тӀехь шина декъе декъаделла, ши мазхӀаб цхьана ойланна тӀехь, важа ши мазхӀаб вукху ойланна тӀехь. ولعل الأقرب القول الأول. ТӀаккха нийсачунна герга хилар долуш долу дош, герга хила там болуш долу дош иза, хьан хетарехь хьалхарниг ду боху цо. И мегаш ца хилар. وسبب ذلك, тӀаккха цуьнан бахьана хӀун ду, أن ضابط قاعدة التداخل بين العبادات ألا تكون العبادتان مقصودتين، وإنما تكون إحداهما ليست مقصودة بذاتها، فهنا فقط يجوز التداخل. ТӀаккха цо цигахь хӀинца и цхьана Ӏибадато важа чулоцуш деш долуш долу и ши Ӏибадат цхьаьна тохара, цигахь йолуш йолу къаӀида, правила хӀун ю цигахь, и ши я цу шиннах цхьаъ шаьш лууш долу хӀума дац иза, тӀаккха вукхо чулоцу иза дона. И ю цигахь дона правила бах цо. فمثلا, тӀаккха масал даладо цо и билгалдеш. تحية المسجد ليست مقصودة بذاتها, и маьждиг чу ваьлча деш долу и хьурмат ламаз шаьш лууш долу ламаз дац иза. Шаьш лууш долу ламаз бохург ду. بل المقصود ألا تجلس إلا وقد صليت. Цигахь лууш дерг хӀун ду? Хьо охьа ца хаар ду-кх ламаз диний бен. ТӀаккха муьлхха ахь цигахь ламаз дича кхачам болуш ду иза тӀаккха. Цундела шаьш и къаьстина и ламаз аьлла лууш ламаз дац иза дона. Муьлхха ахь дина долуш долу суннат ламаз, масалан, хьо ламаз эцна маьждиг чу ваьлча ламаз эцна деш долу суннат ламаз ахь дича, я дона хӀоьттина долчу ламазан хьалхара догӀуш долу суннат ламаз ахь дича, я тӀаьхьара догӀуш долу суннат ламаз ахь дича дона, я ламаз дихкина долуш хьо чу ваьлча ламаз тӀе хьо дӀа а хӀоьттина ахь цаьрца дича юха и ламаз дӀадирзинчул тӀаьхьа юха ахь тахьиятул масджид юха дан дезаш доцуш, иштта ламаз ду иза. Цундуьхьа дона муьлхха кхидолчу ши бахьана долуш долчу ламазо чулоцу иза. ХӀокхо иштта, хӀокхо охьадуьйцуш ду, хӀара къамел дах ца дархьама, Ӏарб маттахь хӀара хьадоьшуш. Билгал до вай иза иштта. Цундуьхьа дона, хӀокхуьнгахь, хӀинца вай хӀара дуьйцуш йолу хӀара масъалат, цигахь лууш дерг, и ши къаьстина хӀора а шен-шен бахьана долуш ши Ӏибадат ду уьш шиъ, цхьа хьакъикъат ду, доьзалхо дуьнен чу валар бахьана долуш. ТӀаккха цу хьокъехь деш дона Ӏибадат ду иза Далла герга вахар. Важа дона гӀурба ду, тӀаккха дона уьш хӀора а шен-шен бахьана долуш ду, къаьстина ши бахьана а ду уьш. Цундуьхьа цхьаммо важа чулоцуш дац цигахь дона. Цу шиннах цхьаъ дона шаьш лууш Ӏибадат. Шаьш лууш доцуш долу Ӏибадат и делахьара, тӀаккха дона чулаца аьтту хир бара иза бах цо дона. Цундуьхьа дона гӀурба дан лууш волчо дона цунах Ӏакъикъат догӀур дац, уьш шиъ цхьаьна тоьхна тӀе дийр дац иза, я дона Ӏакъикъат дан лууш волчо цунах гӀурба догӀур дац дона, хӀора а шаьшшинна къаьстина шен гӀурба дийр ду цо къаьстина дона, шен Ӏакъикъат дийр ду цо дона. Иштта и дара вайна хӀокху къамелаца билгалдаккха лиънарг. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.